Женістің 70 жылдығында Петропавл қаласының 21 көшесіне кеңес одағы батырларының аты берілді. Есімі еленгендердің барлығы дерлік осы елдің тумалары. Бұл күні облыс орталығында олардың құрметіне мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Қан майданда қасық қаны қалғанша жан алысып жан беріскен жауынгерлер ұлықталып ықыласқа бөленді. Біздің жастар осы ағаларының жеңісті алған жеңіске жеткенін бізге осындай бақыт өмір сыйлаған білу керек. Үлгі алып осындай соғыс ерге тартамыз деп алға талпыну керек.